Peb yuav kawm twm tsiaj ntawm txiv ob tug uas yog Moob Leeg, nws muaj lub npe dlos. Peb yuav kawm nws lub suab, nws lub suab yog dl. Hais nrog kuv, dl. Hais ib zaug ntxiv, dl. Zoo li dlaaj. Thaum muab lub suab d thiab lub suab l los tso ua ke, koj yuav hnov ob lub suab ntawd, nws yuav ua lub suab dl. Mloog kuv ua ntej, dl, dlub. Hais nrog kuv, dl, dlawb. Hais nrog kuv, dl, dlev. Lub suab no yog dl. Mloog seb seb koj puas hnov lub suab dl nyob rau hauv cov lus uas peb siv nyob rau qab lus ntawm no. Tus dlev, dlub, nyam, noj, txiv, dluaj. Los peb mloog ib zaug ntxiv. Tus dlev, dlub, nyam, noj, txiv, dluaj. No puas muaj lub suab dl? Dlev. Mloog kuv xav ua ntej, nyob rau hauv lo lus dlev, kuv hnov nws pib nrog lub suab dl. Yog li ntawd lo lus dlev muaj lub suab dl. Qhov thib lawm, no puas muaj lub suab dl? Nquab. Nquab tsis muaj lub suab dl, nws muaj lub suab nq. No puas muaj lub suab dl? Dlej. Dlej muaj lub suab dl. Lo lus twg muaj lub suab dl? Dlawb. Nqa. Mloog kuv xav ua ntej, nyob rau hauv lo lus dlawb kuv hnov nws pib nrog lub suab dl. Nyob rau hauv lo lus nqa kuv hnov nws pib nrog lub suab nq. Yog li ntawd lo lus uas muaj lub suab dl yog dlawb. Qhov thib lawm, lo lus twg muaj lub suab dl? Dlib. Npav. Dlib muaj lub suab dl. Lo lus twg muaj lub suab dl? Dluab. Npaab. Dluab muaj lub suab dl.